네. 2명 인사했습니다. 안녕하십니까. 좋은 날 되십시오. 지금까지 4명한테 인사했습니다. 오늘 비가 좀 많이 오고 있고요. 비 오는 날 100명한테 손님한테 인사하기 도전 한번 해볼게요. 안녕하세요. 강원도 춘천시입니다. 안녕하세요 선배님. 좋은 날 되십시오. 태극기가 날아올라옵니다. 오늘은 바람이 많이 불고 비가 오고 있습니다. 안녕하세요. 강원도 춘천시입니다. 태극기가 바람에 엄청 펄럭거리고 있습니다.
야. 네. 강원 도민일보. 네, 오늘이 7월 8일 수요일. 오늘 날짜로 신문 확인하겠습니다. 강원 춘천에서는 비가 엄청 많이 오고 있어요. 야신가 좋은 하루 되십시오. Caught in between on the edge of it's honest and what
지금 화면 어떻게 나오나요? 안녕하십니까. 전화됐죠? 오우, 화면이 왜 이렇게 깨지지? 여러분도 그 화면 이렇게 나오나요? 너무 비가 와서 그런가? 안녕하십니까.
오빠. Soft and different now, and I'm learning not to reach for what no longer feels right. Doesn't mean I love
hold you close, it doesn't mean I lie. Some rivers keep their beauty even when they split in time. There's a line between us, thin as morning light. Close enough to remember, far enough to be kind. I won't pull you backward, I won't ask you to stay. Some love finds its peace by gently stepping away. There's a line between us, I don't speak your name like a question anymore. You can pass through my heart without opening every door. There were days I thought forever had to keep the same address. Letting go to be tenderness. I don't need to lose you twice by holding what is gone. The place you had inside me can stay quiet and still be warm. There's a line between us, thin as morning light, close enough to remember, far enough to be kind. I won't pull you backward, I won't ask you to stay. Some love finds its peace by gently stepping away. There's a line between us, learning it's okay. If your road gets brighter, I will meet it when I smile. If my heart still misses you, I'll let it miss you for a while. No blame in the distance, no sadness to defend, just two lives moving softly where they're meant to begin again. There's a line between us, thin as morning light, close enough to remember, far enough to find. I won't pull you backward, I won't ask you. There's a line between us, learning it's okay. Close enough to remember, far enough to be kind. We left the noise behind us, like a cold we didn't need. The day was opening slowly, warm and kind enough to breathe. No heavy conversation, no reason to explain. Just the quiet getting wider, rolled out of the rain. I did how tired my own heart used to be, until the air felt lighter, moving toward the sea. We're moving toward the sea, where the light comes easy. Let the wind undo what the world put on me. I don't need to disappear, I just need room to breathe. I feel myself returning as we're moving toward the sea. The farther we kept going, after I became, all the little words started loosening their names. You smiled into the
the sunlight. I let this silence stay. Some roads don't lead to answers, they just carry weight away. Maybe peace is simple, maybe healing isn't deep. Maybe it's the open air and a promise we can keep. We're moving toward the sea, where the light comes easy. Let the wind undo what the world put on me. I don't need to disappear, I just need room to breathe. I feel myself returning as we're moving toward the sea. No need to run forever, no need to cut the line. Somewhere past the pressure, there's a slower kind of time. If the waves are waiting, let them wait for me. I'm not chasing a new life, just remembering how to be. I'm moving toward the sea, where the light comes easy. Let the wind undo what the world put on me. I don't need to disappear, I just need room to breathe. I feel myself returning as we're moving toward as we're moving toward the sea. 세상 모든 설계의 시작. 지금 당신의 손끝에서 수많은 아이디어를 실현할 수 있습니다. 엔지니어가 선택한 최고의 캐디아. 세상이 기반이 되는 앞선 기술. 캐디아는 산업 구석구석의 요소를 쉽게 표현하고 설계할 수 있도록 합니다. 이렇게 설계된 도면은 EWG 파일을 통해 탑헤드와 양방향 호환을 가능케 하며 다양한 확장자를 지원하여 여러 프로그램 간 상호 작업이 가능하도록 합니다. 또한 사용자 환경의 보편화로 캐드 사용자 누구나 쉽게 적응할 수 있으며 매번 결제해야 하는 구독 라이선스 부담을 연구 라이선스를 제공하여 사용자의 부담을 크게 줄였습니다. 외부로의 설계 도면 유출 또한 캐디아는 도면 유출에 대한 사례가 일체 없는 우수한 보안성을 갖추고 있습니다. 이외에도 다양한 편의 기능 제공으로 글꼴 자동 변환, 면적 자동 산출, 사칭 연산, 엑셀표 불러오기, 리슨 편입, 다국어 지원, 여러 도면을 한 번에 출력하는 등 설계자 작업자의 설계 품질은 한층 더 높여질 것입니다. 프로그램 사용의 어려움은 전화와 메일을 통해 전문 기술 지원팀에서 신속하고 정확하게 문제를 해결해 드립니다. 44면 이렇게 캐디아는 잠깐 멈추고 화장실 좀 갔다 올게요. 프로그램 연동으로 기계, 건축, 토목, 프렌트 등 다양한 산업군에서 선호하는 캐드로 Everybody has a hurry, every face a different truth. Some are chasing answers, some are holding on, some are wearing heavy hearts and calling it. And I don't know their story, I don't need to know, I just feel a little kinder. Watching people pass, letting life breathe slow. For a minute I can rest where the moonlight goes. Everybody's running somewhere, maybe I was too. But today I found a quiet place and let the sky come through. I'm watching people pass, coming back to me.
Always one step from arriving, always late inside my brain. Now the air feels open and the hours don't push. There's a small kind of heaven in not needing much. Maybe peace is only a pause I didn't take. Maybe I can keep it if I let the morning stay. I'm watching people pass, letting life breathe slow. For a minute I can rest where the warm light goes. Everybody's running somewhere. Maybe I was too, but today I found a quiet place and let the sky come through. I'm watching people pass and coming back to me. All those footsteps fade and all those dreams in motion. Every heart a little weather, every smile an ocean. I don't feel above them, I don't feel apart. I just found a softer rhythm beating underneath my heart. I'm watching people pass, letting life breathe slow. For a minute I can rest where the warm light goes. Everybody's running somewhere. Maybe I was too, but today I found a quiet place and let the sky come through. I'm watching people pass and coming back to me. For a minute I can rest. I'm coming back to me. We pulled over somewhere between the dark and dawn. The road behind was sleeping, the road ahead was long. It didn't say a center, and the air was almost blue. For once we weren't escaping, for once we weren't late. Just two tired hearts letting silence change its shape. There were stars at a quiet stop, light falling soft on us. No need to know the ending, no need to call it love. We had nothing much to say, but somehow it was enough. Under stars at a quiet stop, I felt the world loosen up. I used to think that freedom had to sound like running fast. Now I know it can be stillness that finally lets you pass. You looked up like the heavens had forgiven every mile, and I felt the night grow warmer from the corner of your smile. Maybe peace is hidden where the noise forgets to go. Maybe all we needed was a softer kind of slow. There were stars at a quiet stop, light falling soft on us. No need to know the ending, no need to call it love. We had nothing much to say, but somehow it was enough. Under stars at a quiet stop, I felt the world loosen up. No grand horizon, no perfect getaway.
small kind of mercy in the pause we didn't plan to take. If tomorrow keeps moving, let it move without a fight. Tonight I found a little room inside the sky. There were stars at a quiet stop, light falling soft on us. No need to know the ending, no need to call it love. We had nothing much to say, but somehow it was enough. Under stars at a quiet stop, I felt the world loosen up. Under stars at a quiet stop, I felt the world loosen up. I didn't come here looking for a brand new name. I just need somewhere quiet to sing. I carried all the leaving like a coat I couldn't wear. Then the morning touched my shoulder and I noticed I was there. Not fixed, not fearless, not shining like a sun, just a little less tangled than I was the night behind. I found me here where the road ran out of sorrow. I found me here with a smile I didn't borrow. No one had to save me, no one had to disappear. I lost the life I knew when I found me here. I learned to sit with silence without calling it defeat. Let the light come through slowly, let it land around my feet. There were days I missed the person I had tried so hard to be. Now I'm not so sure I need him. I'm enough when I am me. Empty, just breathing in shade. Sometimes what you lose is the way you couldn't name. I found me here where the road ran out of sorrow. I found me here with a smile I didn't borrow. No one had to save me, no one had to disappear. I lost the life I knew, then I found me here. Maybe breaking open was never just the end. Maybe every goodbye leaves a little room to mend. I can walk unheld, I can stand unclear, I can love the unknown without needing it to disappear. I found me here where the road ran out of sorrow. I found me here with a heart that wants tomorrow. No one had to save me, no one had to disappear. I lost the life I knew, and I found me here. I lost the life I knew, and I found me here.
had turned to gray, but something small between us kept glowing after the light. I didn't say a word, it didn't ask me to, but my heart heard the silence closer into you. We were barely touching, but I felt the whole sky move just a little almost, and it changed the afternoon. No promise, no confession, nothing we could prove. We were barely touching, but I knew. I laughed a little softer, you smiled a little late, like we were both pretending there was nothing there to name. But every quiet moment started sounding like a song, and I kept finding reasons just to stand where you belong. I don't know where this goes, I don't need it to. Some feelings bloom slowly when you don't pull them through. We were barely touching, but I felt the whole sky move just a little almost, and it changed the afternoon. No promise, no confession, nothing we could prove. We were barely touching, but I knew. Maybe love begins before the heart can speak, in the space between two breaths, in a look we almost keep. I won't rush the answer, I won't ask for more, but I'm not who I was from a second before. We were barely touching, but I felt the whole sky move just a little almost. The afternoon, no promise, no confession, nothing we could prove. We were barely touching, but I knew. Just a little almost, but I knew. Before we gave cursor agents their own computers, it felt like the world was kind of upside down, where they would be doing the interesting work of writing the code, and I was just there testing feedback. I really like that I don't need to do that anymore, and they can test their own code. It's like if another human on the team gave me a PR and was like, can you review this and test it? I'd be like, no, I'm not going to do that. Please test your own code. And so now cursor can do that too. We don't have to fill the room just to prove that we are near. Some quiet has a pain words can hear. You look over, I smile back. Nothing clever on my tongue. Still the moment feels complete, like a song already sung. There's no need to reach for something bright to say. Some feelings go deeper when we leave the space that way. We are closer than words, closer than trying, closer than the lines. We keep rewriting, no perfect. I used to think that love had to arrive with a name, had to burn across the sky, had to call itself a flame. But here in this easy light, with the afternoon moving slow, I can feel the softer truth in the things we never show.
There's a peace in not asking us to lead. Some hearts understand without learning how to plead. We are closer than words, closer than trying, closer than the lines we rewriting. No perfect phrase, no promise rehearsed, just your calm beside my calm. We are closer than words. If silence is a river, let it carry us tonight. If love is only breathing, then we're doing something right. I don't need a speech, I don't need a sign. The way you stay unguarded is enough to answer mine. We are closer than words, closer than trying, closer than the lines we keep rewriting. No perfect phrase, no promise rehearsed. Calm beside my calm, and we are closer than words. Just your calm beside my calm, closer than words. I think the words wrong again. There's a tune in the morning that I can't quite place. It follows me around with a smile on its face. I don't know the first line, I don't know the key, but somehow it sounds better when it's half like me. Maybe joy is not careful, maybe peace is not planned. Maybe life gets lighter when you stop trying to understand. So I keep singing it wrong, but it still feels right. A little out of rhythm, a little full of light. I don't need perfect words to belong inside the song. If my heart knows the feeling, I can't keep singing along. I used to fix the silence, make it shine, make it clear. Now I let the day be simple, let it lead where it leads. There's a laugh in the kitchen, there's a breeze through the blue, and I'm making up the chorus like I've got nothing to prove. Maybe happy comes easy when I don't hold it tight. Just a melody 사장님 passing 유튜브 보세요. through a warm afternoon light. So I keep singing it wrong, but it's I found it in an unfinished song. So I keep singing it wrong, but it still feels right. A little out of rhythm, a little full of life. I don't need perfect words to belong inside the song. If my heart knows the feeling, I can keep singing it wrong. Still singing.
still feeling alright. We were laughing at the morning like it told you something kind. I was quiet for a second, letting go, collecting my mind. All the colors I had lost came back without a sound. Just a little light around you, and the world turned itself around. I didn't need a reason, I didn't need a sign. Some feelings arrive gently and still change your whole sky. There's daylight, soft as a song. I was living in gray, but not for long. Everything opens up, no need to call it love, but it feels like daylight on us. I used to keep my heart where no one else could see, safe behind the sides, half afraid of being free. Then you smile like summer had been waiting in your eyes, and I forgot the old weather I had learned to carry inside. I won't rush the moment, I won't ask it to stay. Some things become beautiful when you let them find their way. There's daylight on us, soft as a song. I was living in gray, but not for long. When you look my way, everything opens up. No need to call it love, but it feels like daylight on us. Maybe this is nothing, maybe this is more. Maybe it's a quiet key turning in a quiet door. I don't need tomorrow to tell me what this means. Right here in the brightness, you're enough for me. There's daylight on us, soft as a song. I was living in gray, but not for long. When you look my way, everything opens up. No need to call it love, but it feels like daylight on us. No need to call it love, but it feels like daylight on us. 한국권 동네 내일 내일 모레 여기 가세요. 그러면 내일까지 가세요. 스티커 안 되고 아니면 제가 앞으로 보내드릴게요. Evening slowly painting gold across the air. You're quiet beside me with the light caught in your hair. I didn't need a reason for the world to feel this kind. All the colors I was missing came alive when you look back at me. 영야, 저기 꿀미네 거, 꿀미네. 전지 To be more than they are, they just open up gently and leave warmth inside the heart. There's a sunset in your eyes, turning every road to gold. I was moving through the day, now I'm somewhere I can hold. If the sky keeps fading, I won't be afraid tonight.
그리고 sunset. 목전지 지난번에 너무 폭이 좁았대. 그러니까 사람, 그러니까 Didn't talk of endings, didn't chase the view, just let the quiet happen, like it always knew us to. Your smile was almost nothing, but it stayed under my skin, like the day had saved its softness, just to let this moment in. I don't need tomorrow to promise me a sign. Some lights are only passing, but they still become mine. There's a sunset in your eyes, turning every road to gold. I was moving through the day, now I'm somewhere I can hold. If the sky keeps fading, I won't be afraid tonight. I found a little forever in the sunset. In your eyes, maybe love is simple when we stop asking why. Maybe it's just your silence warming up the fading sky. No perfect line, just the way you looked at me and made the evening shine. There's a sunset in your eyes, turning every road to gold. I was moving through the day, now I'm somewhere I can hold. If the sky keeps fading, I won't be afraid tonight. I found a little forever in the sunset. In your eyes, I found a little forever in the sunset. In your eyes. 오늘의 일정은 없음. 여행 와서까지 갓생 살 필요 없으니까. Faded signs along the way, colors wearing into gold. Every mile will seem less than the stories we were told. You lean back into the sunlight, I let the silence ride. There was something almost holy in not choosing left or right. We weren't lost, we were only less afraid of the space between the questions and the life we hadn't made. Past the faded signs, we kept rolling into light. Let the old roads blur in the corner of our eyes. We don't need to know where the ending line begins. Somewhere past the faded signs, I started breathing again. I used to need direction, like a promise in my hand. Now the wind can change its mind, and I still understand. There were towns without a name, there were fields without a sound. There were pieces of myself I stopped asking to be found. Maybe freedom doesn't have to feel brand new. Maybe it's an old road, looking softer when it's true. Past the faded signs, we kept rolling into light. Let the old roads blur in the corner of our eyes. We don't need to know where the ending line begins. Somewhere past the faded signs, I started breathing again. No bright destination, no perfect turn
Just a little more forgiveness for the plans we had made. If the future stays quiet, let it stay that way tonight. I can trust the golden distance with your hand is holding mine. Past the faded signs we kept rolling till light let the old roads blur in the corner of our eyes. We don't need to know where the ending line begins. Somewhere past the faded signs, I started breathing again. Somewhere past the faded signs, I started breathing again. 집에는 사람이 없으니까 좀 오늘 내일 비가 많이 오고 우리 등화 새로 나갔나? 이거 원래 원래 있어? 네. 왜 내가 여기 위에는 안 찍어봤지? 위에는 원래 안 찍어요. 2등은 봤을 때는 난안 쳐다봤네. 이게 오징어들이라고 하는데 내년에 사업비로 해서 오징어들 안 팔아요. 우리도 이렇게 닮으면 좋겠다. Morning has a way of touching 업체에 받는 아니 the shade 그거 of every tear. 바퀴벌레 치는 거 한 달에 돈이 15,000원. 그래서 다 하는데 여기 상인에서 그냥 1년에 3번만 치고 500만 원 상인에 우리 상인에가 모은 돈은 다 There's 500만 strength in 원. every tear. I thought would wash me away. There's light inside the years I could barely name. Every scar I carry learn to blow out in the clear. 정확히 I'm 체크할 거예요. not 그래서 ashamed of healing. 회장이 그걸 There's 자기가 strength 모아가면서 상인들한테 혜택을 주는데 원래는 36,000원인데 18,000원을 싸게 주신다. 근데 36,000원짜리가 뭔지 18,000원짜리가 뭔지도 모르고 그리고 설명을 좀 잘 듣고 그리고 중간에 신청을 받으면 나중에는 따로 이제 신청을 안 받아서 나중에는 불이익을 주겠다 이런 식으로 좀 검증성을 안 받게 얘기했더라고요. 근데 어머니 이게 소득을 우리가 이 시장에는 법적으로 하게끔 돼 있어가지고 시장 그 사람이 원래 소득하는 업체여서 그 사람이 원래 장인들한테 얘기를 해서 해야 되는데 그냥 아는 사람 모아가지고 다른 업체예요. 왜 자동 안 되는데 누구 집도 안 해도 영상이나 안 해도 글이 올라가면 크게 안 돼. 그러면 나만 해보는 나를 알려는 거거든. 나만 해보는 무슨 놈을 국가가 있어. 다른 자기 들어오는데 그러니까 이게 개인이 부담을 하는 거라고 이렇게 좀 얘기가 처음에 안 됐고 나는 단체로다가 해서 이제 시에서 운영하는 자체 거기에서 공격도 좀 받고 있어 막 내 그런 거 싼거 없나 하는 거지. 이건 이렇게 대량으로 그래야지. 어머니 근데 이렇게 해서 어머니가 얘기한 것처럼 그림 도장 찍고 프린팅해가지고 대량으로 받아서 장인에다가 내놓다가 장인들이 필요한 만큼 사가면 필요한 만큼 사다 필요한 만큼 사다 그렇게 하면 우리는 이게 거의 한 2달 정도 갔어요. 속지야 뭐 그렇겠지. 거치가 광고 같아요. 거치만 그게 이게 무선이에요.
이게 블루투스로 해가지고 무선으로 그럼 얘가 이제 돌아다니면서도 밖에 하고 싶으면 밖에, 안에 하고 싶으면 안에 이런 식으로. 그러니까 이거를 할 수 있는 방법이 여기, 그러니까 남수 형님하고 얘기했었던 게 시장 전체 와이파이를 우선 인터넷 라인을 깔고 와이파이가 잘 안 되는 와이파이가 잘 안 빨리 안 돼. 떨어져. 그래서 그러니까 우리가 제로페이를 설정을 해서 손님이 쓸 때 손님들도 와이파이 이용하는 경우가 많단 말이에요. 가능할수록. 그러면은 우선 인터넷을 라인을 다 만들고 그 다음에 QR로 사진을 찍어서 주문을 하면 어머니 우선 인터넷으로 라벨지가 쏙 용지가 나와. 주문 용지가. 그거를 다 얘기를 해놨는데 문제는 그거지. 현 상인의 회장이 의지가 있냐 없냐 그 얘기를 하니까 어쨌든 그거를 지속할 수 있는 방안이 없고, 그리고 자기가 들었어. 그러면 그거를 전문가를 데리고 가서 설명을 하고 설득을 시켜야 되는데 자기가 혼자 가서 설명을 하니까 다른 얘기를 한다는 거지. 그리고 사무실 직원이 뭐 하는지도 모르고. 내가 살면서 내가 놓으면 말도 안 해. So
Then roll on by. I don't have to hold every weight across the sky. Let the words fall quiet. Let the noise unwind. I'm learning how to breathe without explaining why. Let the clouds slide. I'll be alright. Some people throw the stones just to hear the sound. I used to build a home from the things that put me down. Now I leave them there where the old rain dries. I don't need to answer every thunder in the light. There's peace in letting go of what was never mine. A heart can stay gentle and still draw its own line. So I let the clouds slide. Let them roll on by. I don't have to hold every weight across the sky. Let the words fall quiet. Let the noise unwind. I'm learning how to breathe without explaining why. Let the clouds slide. I'll be alright. I won't chase the weather. I won't beg the blue. If a storm has something to say, it can pass on through. I am not the echo of what they think of me. I am just this open breath, warm and finally free. So I let the clouds slide. Let them roll on by. There's a little more on the other side. Let the world all quiet. Let the fight. I'm learning how to live without asking for a sign. Let the clouds slide. I'll be alright. Let them roll on by. Let the clouds slide. We never needed silver to make a promise shine. We folded up a little lamp and slept it over mine. The afternoon was simple, nothing dressed in gold, but somehow all the ordinary felt like something I could hold. I used to think forever had to sound so grand. Then you smiled at nothing with a paper ring in your hand. I take paper rings over diamonds in the rain. Give me small bright things that don't need a perfect name. If love is just us laughing while the whole world wants more, then I don't need a palace, I don't need a perfect door. I take paper rings if they lead me back to your. 요즘에 손님이 시간이 너무 많이 Make 들어가요. up little reasons just to stay another while.
You still have my silence. I give back half a smile. No heavy declarations. No movie kind of scene. Just your shoulder close to mine and a piece I didn't see. Maybe love is lighter than the songs that make it ache. Maybe it's the gentle way you let my worries break. I take paper rings over diamonds in the whole world once more. That I don't need a palace, I don't need a perfect door. I take paper rings if they lead me back to yours. Let them chase the shining, let them count the cost. We found something golden in the things that don't get lost. No crown, no ceremony, no thunder in the sky. Just you making forever feel easy for a while. I take paper rings over diamonds in the rain. Give me small bright things. I don't need a perfect name. If love is just us laughing while the whole world wants more, then I don't need a palace, I don't need a perfect, just a paper and somehow live. 주변에서 다들 하니까 거기 이제 쓰라도 이 게임 웬만하면 다운로드하지 않는 게 좋습니다. 제 말을 끝까지 들어보세요. 이건 토마토 공장을 경영하는 시뮬레이션 게임입니다. 할 일은 아주 간단해요. 토마토를 넣어서 케찹으로 만든 다음 통조림에 담아서 차곡차곡 쌓아두기만 하면 되죠. 전자동이라서 직접 해야 할 일이 돌아가는 걸 보기만 하면 됩니다. 이러면 지루할 것 같죠? 문제는 손 들어올 때 정말 멈출 수가 없다는 거죠. 생산 기대협에다가 쭉 돌아가는 만족감 외에도 중간에 광고 보게 됩니다. 이러다 차가 막히고 통조림이 넘어지고 FAI LED가 나타나면 이제 주고 있거든요. 그래서 다운로드하지 말라는 겁니다. 너무 재밌어서 도저히 멈출 수 없으니 다운로드를 하면 분명 후회할 테니까요. 되고 싶지 않다면 아래 링크를 누르지 마세요. 그래도 결국 누르게 되겠지만요. Chatbots talk. Base 44 super agents work. Set up in seconds and ready to go. Want to know what your competitors are up to? Super agents will scrape, dig, and summarize exactly 오늘 what 좋은 you 하루 되십시오. send to WhatsApp. I try to call it nothing, 자, 오늘 되십시오. but it keeps feeling like 자, 오늘 되십시오. we talk about the weather when the truth is in the room. We laugh at something simple, my heart forgets its roots. I know the way you listen, how you leave the silence kind. I know the little pauses where you almost read my mind. I used to stand beside you with an easy open chest. Now every time you're near me, I have something to confess. Maybe we're more than just friends, more than a name we can hide in, more than the safe little lines we keep walking beside. Maybe my heart knew it then, long before I let it begin. I don't wanna lose what we have, but I can't pretend we're only just friends. I keep my voice steady when you ask if I'm okay. There are words beneath it that I'm learning not to say. You know my favorite quiet, I know your tired smile.
We've been standing close to something for a long, long while. I don't wanna rush this, I don't wanna make it done. But something in me changes when your hand finds mine again. Maybe we're more than just friends, more than a name we can save. Little lines we keep walking beside. Maybe my heart knew it then, long before I let it begin. I don't wanna lose what we have, but I can't pretend we're only just friends. If I say it too softly, will it still change the air? If I keep it unspoken, will it always be there? I don't need an answer written bright across the sky. Just tell me you have felt it in the quiet, same as I. Maybe we're more than just friends, more than a name we can hide in, more than the same little lights we keep walking beside. Maybe my heart knew it then, long before I let it begin. I don't wanna lose what we have, but I can't pretend we're only just friends. Try to call it nothing, but it keeps feeling like more. The sky turns so quietly, but you didn't run inside. You just looked at me laughing, like the weather changed its. I had 1,000 careful reasons to keep standing where I was, and you reached for the moment, and the moment reached for us. I don't know what came over me, maybe nothing had to. Maybe joy is just a door that opens when you do. We were barefoot in the rain, spinning out of our own way. No need to hide the smile, no need to be afraid. For a little while, the world felt simple again. You and I, wide awake, barefoot in the rain. There was music in the pavement, there was sunlight in the gray. Every drop felt like permission to let the old walls break. You said nothing lasts forever, so let's not waste the light. I felt something in me soften when your hand slipped into mine. I used to hold my heart back like it needed to be safe, but some feelings find you better when you let them misbehave. We were barefoot in the rain, spinning out of our own way. No need to hide the smile, no need to be afraid. For a little while, the world felt simple again. You and I, wide awake, barefoot in the rain. Maybe love is not a thunder,
beside me, turning water into light. We were barefoot in the rain, spinning out of our own way. No need to hide the smile, no need to be afraid. For a little while, the world felt simple again. You and I, wide awake, barefoot in the rain. You and I, wide awake, barefoot in the rain. 저 보지 않으면 모릅니다. 실시간 그 차이를 정확하게 보고 정교하게 타겟팅. 실시간 시각화 기술로 정확하고 안전하게 울세라피 프라임. Gentle piano unfolds like a whisper in the dark. Strings hum quietly like a breeze in a moonlit park. Soft chimes glint like distant starlight in an endless sky. Each note falls gently as dreams start to fly. Layers of soft pads cradle the space with harp, plex ripple, delicate as twilight's first form. An ambient close, flowing steady and deep, guiding restless hearts to the shores of sleep. A lullaby woven with celestial tone resonates like echoes from a world unknown. Gentle flutes call like whispers across the sea. Draw you further into serenity. Whirl them sigh softly as if the forest peaks. A tallows hum flows where comfort peaks. Crickets faintly chirp through a midnight haze. The rhythm slows in swirling tones wrap like blankets around the night. Each note turns softer, fades into moonlight. A serene pulse drifts like dreams in the air. The music fades slowly like a candle steady glow. Endless dream. Stars settle low as the world holds its breath. 미안한데 서비스업은 순서가 있어야 돼. 서비스업은 손님이 만족을 해야 되는 게 서비스업이야. 근데 네가 편하게 하면은 서비스업이 아니야. 기준점
장점이 누구한테 서비스를 줍니까? 네가 한테 만족을 줘야지. 근데 이 점을 자꾸 가지 마. 이해가 되는 Gentle piano 어떻게 해야 돼? melody unfolds like a whisper in the dark. Strings hum quietly like a breeze in a moonlit park. Soft chimes glint like distant starlight in an endless sky. Each note falls gently as dreams start to fly. Layers of soft paths cradle the space with warmth. Heart plugs ripple, delicate as twilight's first form. An ambient hum glows, flowing steady and deep, guiding restless 여기 일단은 hearts 표현이잖아. 빨리 to the shores of sleep. 손님이 여유가 있어. 그러면 삼촌이 편하게 해. 말로 질문이 된다. 근데 삼촌 얼마예요? 얼마예요? 빨리 달라는 의미야. 그래서 이 중점을 네가 해서 손님이 말하는 걸 했어. A lullaby woven with celestial tone 마지막에 하세요. resonates like echoes from a world unknown. 그래서 네가 손님이 말로 하는 질문이나 Gentle flutes call like whispers across the sea. Draw you further into serenity. A lullaby with celestial tone resonates like echoes from a world. 어제는 내가 뭐라고 했어? 네가 Gentle flutes call like whispers across the sea. Draw you further into serenity. 사장이 편한 아니면 And sigh softly as if the forest speaks. 내가 왜 같은 나라 Jealous hum fills with comfort and peace. Crickets faintly chirp through midnight haze. 시장에 오는 손님들 주고 있어. The rhythm slowed into tranquil day. 새로운 손님을 유입을 시켜야 되는 거야. Swirling tones wrap like a candle, steady gleam. Leaving behind the shimmer of an stream. Stars settle as the world haunts and spread, enveloped gently in the calming 자연과의 접촉 시간이 오래될수록 신선해진다, 건강해진다. 자연 정수 기간 40년. 자연 정수 기간의 차이가 물의 차이. 그러면 자 중요한 게 뭐냐면 이 아침에 출근을 했어. 1시간 반 동안 우리 하는 거는 누가 봐도 그냥 이해가 안 되잖아. 그치? 그러면 중간에 관리하는 것도 그것도 기술이야. 그러니까 시간을 내가 같이 9시 출근해서 9시에서 10시간
When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. 인사를 할 때 안녕하세요가 Lonely hours pass. Minutes feel slow. Waiting for you. Longing to know. Moonlight whispers soft, echoing past. Love won't give up. When will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. Lonely hours pass. Minutes feel slow. 사장님 커피 한 잔 드릴까요? 커피 필요하다고. Waiting for you. Longing to know. 그래. Moonlight 커피 한 잔 whispers 드릴까요? 라고 물어보는 게 왜 필요해? echoing past. Love won't give up. When will I see you? 사장님 커피 한 잔 드릴까요?가 물어보는 게 왜 필요하다고? Sunset colors fade, sky turns to night. Heart beats so fast. When will I see you again? Stars in the dark, dreams start to fight. Can't stop my heart. When will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See sweet face. When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. Only hours pass, minutes feel slow. Waiting for you, longing to know. Moonlight whispers soft, echoing past. Love won't give up. When will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. Ooh. Moonlight whispers low, shadows start to break. Every thought that turns to you. When will I see you again? Echoes in the silence, wishing on the night. Every dream is you and I. When will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch
see your sweet face? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. Sunset colors fade, sky turns to night. Heart beats so fast, will I see you again? Stars in the dark, dreams start to fight. Can't stop my heart, when will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. The hours pass, minutes feel slow, waiting for you, longing to know. The night whispers soft, echoing past. Love won't give up. When will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. Light whispers low, shadows start to play. Every thought returns to you. When will I see you again? Echoes in the silence, wishing all the night. Every dream is you and I. When will I see you again? When will I see you? Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. See your sweet face. When will I see you? Feel your embrace. Feel your embrace. When will I touch you? See your sweet face. 이 시간에 여행 와서 이런 거 해도 되나 싶죠? Heartbeats. Song in the air like forgotten days. Waves of a memory rushing through, opening pages colored in blue. The wind repeats the truth I knew, carving your name in a deeper hue. Blue, I see your shadow rising back to me. Blue, I breathe your name won't ever leave.
On the bark of a winter tree, waiting for spring to set it free, light in the cracks of the coldest night. A patient glow beneath the snow, the seed of us beginning to grow. I see your shadow rising back to me. I breathe again. I breathe your name won't ever leave. My heart breaks clean, revealing the truth behind the scene. And in that shade, I feel the key, the part of you still coloring me. Blue, I see your shadow rising back to me. 바깥에서 하나만 더. 내가 나 그렇다고 뭐 여기 뭐 이거에 대해서 뭐 내가 엮여갖고 뭐 이러고 싶거든요. 그게 그러니까 지금 이제 딱 그 왜 그런지 왜 그런지 모르겠는데 그거는 알아야 돼요. 그러니까 상인분들 생각은 여태껏 지원을 받아서, 그러니까 지금 낮에 한 달에 한 번씩 밖에 소독을 하고 있어요. 지난번에 알려주신 것처럼 법적으로 알고 있어요. 해서 하고 있는데, 이게 상인에 비해서 나가는 금액이 6만 원이란 말이에요. 한 달에. 한 달에 6만 원. 너 나한테 5만 원이야. 한 달에 6만 원이 나가는데 그게 이제 세금에 찍히잖아. 근데 18,000원이 든다라고 들었는데, 상인분들이 생각을 할 때는 지원을 받아서 거기에 모여서 상인이 이제 부담을 좀 하고 같이 하는 걸로 확인을 했는데, 이게 상인이 그냥 100%다 낸다라고 얘기를 하니까 이게 설명이 좀 부족한 거는 아시잖아요. 아, 그리고 나는 이게 나도 내가 뭐 작년에도 사람한테 얘기했었잖아. 난 그냥 달래기가 통해갖고 얘기하면은 나는 최소득 하는 걸 얘기했었거든. 근데 이거 갑자기 나한테 전화 와서 얼마 빠질 수 있냐고 물어보니까 사람은 돈 벌으려고 하는 거니까 뭐 몇번 정도 하는 게 아니고 하게 되면 여러분이 하게 되면 알겠지만 막 그거는 안 해주잖아요. 한번 와서 시장도 어차피 있는데 한 번 오면 하는 거니까 진짜 나는 재밌는 거다. 어차피 15,000원짜리 얘기 했냐 이게 거기에서 맥시멈 몇 개를 해야지 그 단가가 나오거든요. 제가 처음에 말씀드린 게 전화 몇 개 이상 되면 하겠냐면 나도 그래도 18,000원이나 한 20개 정도 해도 뭐 최하는 20개인데 20개 안에 좀 많이 하고 한 하루 종일 해야 되니까 30개 정도 해서 나오고 이렇게 하는데 여기 40명 왔더라고요. 분들이 많이 하네 이러고 하고 이제 여기 앉아보니까 내가 잘못한 사람들한테 나한테 있는 사람들은 제가 있는 분들이 나한테 몰아주는 것 같은 느낌이 드는 거야, 내 시장에서. 그런 상황이 현실에 이렇게 해야 되나 말아야 되나 열받더라고요. 그래서 내가 왜 이런 상황이 뭐지? 그랬더니 대충 여기는 뭐 어디 시장에 있으니까 여기 회사 관리를 보내주고 반대하는 사람들은 서로 이런 같은 것마냥 똑같이 얘기해요, 나한테.
어떻게 얘기하는지 한 번 하는 줄 알았고 이거 하려면 다 해야지 이제 하는 게 말하는 게 있고 이게 같이 얘기를 해요. 그 숫자가 틀리지 않고 이거 입을 맞춘 상황인데 입이 이렇게 되더라고요. 몇 명이 좀 심하게 얘기하는 사람이 있더라고 나한테. 자꾸 내가 나한테 짜증냈어. 그러니까 하나님 저는 원하시면 해드리는 거 안 하시면 안 해도 되니까 그런 거 불안하지 말고 한다 안 한다만 생각하시면 됩니다. 너희 그냥 안 하실 거면 그냥 안 하는 거 하시라고 나오고 뭐 아니면 그런 상황이 아니면 내가 하나님 여기 해야지 이걸 설명드렸겠지만 이미 그렇게 반대하는 입장으로 얘기를 하다 보니까 아니 안 한다 그러면 그냥 안 하고 안 들어가면 그만인데 한다 그래놓고 그렇게 얘기하니까 그러니까 싸게 해서 금액을 얘기는 했더라고요. 18,000원. 18,000원에 하는데 할 건지 안 할 건지만 얘기를 했고 어떻게 하는 그 정가에 대해서는 하나도 얘기가 안 됐어요. 그러니까 뭐 이게 내가 볼 때는 뭐 선거하자고 그랬잖아요. 내가 선거했던 건 아니고 아마 여기 행복하게 뭐야 뭐 이게 아니고 1대1로 만약에 했으면 나는 뭐 빨리서 빨리 하면 되겠다. 나도 솔직히 장난 아니잖아요. 많이 오면 시간 갖고 이거 맞아 이거 안 하고 잘하는데 많이 오고 갑자기 나는 한 거예요. 그래 나한테 뭐 얼마까지 물어보길래 여기 뭐왜 신경 쓰지 뭐 이러고 나는 통합시오 내 입장에서는 뭐 개인적으로 신경 쓰고 근데 뭐 하나님하고 뭐 약간 사람들이 있는 식으로 이제 바뀌었고 나는 뭐 내가 신경 쓸 건 아니니까 신경을 안 썼는데 이게 뭐 하나님 얘기 들어보니까 굉장히 그리고 내 입장에서는 뭐 내가 뭐 용편에서 이런 건 없어요. 나는 내일만 하면 된다고 생각했기 때문에 그러니까 저도 처음에 들어와서 상인분들 이해를 하고 소독을 하면 좋은 식이고 그리고 저도 알다시피 지금 저는 거의 한 6만 원 정도 나가잖아요. 그래서 자체가 그 정도 금액이 나가서 작년에 제가 여기 상인회에다가 반영수 회장한테 이렇게 단체로 해서 비용을 좀 changing for the better. And it's because coding agents are getting so good. They're getting smarter and they're getting faster. And so that's why we're excited to announce for sure 3. It's a home created it combines the power of professional development environment, language servers, files, video SSH, with all of the models, and the ability to run as many agents as you want anywhere. All of your agents in one place. 그 당시에 You can 만약에 call an agent locally. 그 당시에 Iterate with it, 형님하고 and then zap it back 알아서 up into the 소독을 cloud 좀 when you want 해서 to let it 그리고 run myself. We're excited to build toward a world where you can build anything you like on a computer. 얘기가 없길래 뭐 문제가 있었구나라고 바뀐 다음에 좀 한번 하자 그렇게 얘기했지. 왜냐면 작년에는 무조건 노했거든. 금액을 나는 그러니까 사실 작년에도 안 좋아. 시도 때도 없이 전문가들 돌아가는 걸 때문에 모르는 탐정됩니다. 여러분들 보이는 주택, 반짝 큰 공도시간 재료들부터 이 딸기까지 모든 건데 우유부와 그리고 전복 위에 대관대로 골라 아침에 건강 아이스크림 공도시계 보여드리고 명료한 가지고 있어요. 인자 크림을 넣고 돌리면 끝. 아이스크림부터 솔루가 전화까지 7가지 디저트가 딱딱한 얼음이 마법처럼 쫀득해져요. 초코 쿠키 추가해서 돌리면 프레이크 아이스크림 뚝딱 완성돼요. 두유, 두부 가득 넣은 성공! 냉동실 재료로 아이 간식 해결! 오늘도 성공했어요! 상가도 있고 문 닫는 데가 있어서 다른 안 하는데 일부는 안에까지 다 해드리고 나와요. 그전에는 안 했대요. 그래서 다 하는데 한 40얼마 받거든요. 1시간 정도 준비가 하고 그래서 시장 자체도 거기는 개인적으로 한 게 아니고 아예 시에서 관리하는 거니까 여기도 그 정도 수준이면 하는 데서 보니까 거기 커요. 그래서 말씀하신 어느 정도 협의를 하려고 했는데 아무 얘기가 없길래 뭐가 안 됐구나. 그리고 얘기하면 부담스럽겠구나 얘기 안 하고 그리고 여기 뭐 와서 와서 이러다 보니까 알겠는데 그렇게 그런 타입도 못 받고 맨 저한테는 몰랐고 사장님이 또 그거는 뭐 나랑 상관은 없으니까 이렇게 사장님하고 또 사이가 풀어놓는 거 몰랐어요.
저는 생각할 수 있는 방안을 생각을 하면 사실 이제 소독은 해야 되는 거고 사실은 위생 문제가 제일 크고 바퀴벌레 나오면 손님들이 좋아져요. 그나마 옛날에는 쥐도 있었는데 쥐는 밖에 소독하는 게 너무 줄었어요. 진짜로 하는 게 아니고 진짜 와야 되는데 경기는 나온대요. 경기 때 경상에 나오잖아요. 나온다. 거기는 관리가 아예 안 되는데 이쪽은 쥐는 안 나와요. 사람이 다니면서 근데 이제 바퀴벌레가 이제 습하니까 그것으로 올라오니까 여기 안에도 밖에 이런 데 밑에 그런 거는 우리 소독 얘기를 하고 그 다음에 그걸 해결하려고 말씀드린 얘기를 하고 만수형 얘기는 기존에 나온다고 얘기 나오는데 그러니까 그 얘기가 그래서 내가 후배가 하니까 물어볼게 이러면서 전화를 했더라고요. 하고 여러 개를 많이 하면 잠깐 많이 끊을 수 있어서 하루도 안 잡아서 하루 종일 있으면 되니까 하루 빼갖고 그래서 아까 좀 많이 어느 정도 되겠다는 생각을 해봤어요. 이렇게 시장 사람들이 약간 그런 식으로 얘기하는 사람들 안 하고 하는데 되게 어제 항상 이렇게 종이를 뽑아서 어떻게 소독을 하겠다 월에 얼마 그렇게 하면 내가 원래는 되게 좀 힘들고 처음에 여기 훈련하고 뭐라 그랬어요? 내상 없더라고. 난 아무 줄 알았어. 사무실에 가는 건데 여기서 하는데 그래서 우리가 얘기했는데 여기 한분 같은 네가 한 번 하는 거 아니냐? 한 번 하는 거 아니고 한 번 해서 의미가 없다 내가 해야 그래서 이렇게 해서 회장님 그 다음에 다시 다른 데 받아주겠다고 그렇게 얘기해서 근데 이게 또 얘기가 안될 때가 또 제대로 얘기 안 되고 사람들이 말안 되고 그래서 사인도 알아서 그냥 누구의 능력으로 혼자 대표로 하는 거 생각해서 전화해갖고 내가 아니다 개인적으로 만나보고 내가 생각을 하고 개인적으로 결정을 해서 사인을 받겠다 그래서 어디 그러니 하나는 개인으로 하기로 했어요. 상인회에서 하는 걸로 알고 계셔서 사실은 상인회에서 실에서 예산 지원 받아가지고 그러니까 상인회비에 녹여서 가지고 왜냐면 저희가 상인회비를 내거든 저희가 한 달에 2만 원씩이에요. 근데 60대면 한 달에 120만 원이 생기는데 근데 뭐 이거만 하는 게 아니고 대표적으로 다른 것도 들어갈 돈을 안 써요. 상인회비를 안 써. 그러니까 소독하는 것도 어쨌든 상인회비는 고기를 원하는 거고 두 번째는 어쨌든 충분한 설명이 있어요. 하고 제가 개인적으로 설명을 하고 있는 거예요. 근데 이미 첫 번째가 그게 틀어지니까 두 번째가 안 되는 거예요. 나는 뭐 그런 생각 안 하고 뭐가 나오고 거기가 오래됐으니까 원래 되게 있을 거란 말이야 하고 그랬는데 하는 사람이 이렇게 많구나라고 생각할 때가 40 몇 군데 한다고 이렇게 받아와서 생각보다 많이 하려고 이게 시장에서 뭐 이런 판매점에 생긴 문제가 아니고 소통하는 문제고 정확하게 전달을 해서 얼마 정도 비용이 들고 당연히 부담을 해야 된다라고 설명을 했었는데 이런 부담 설명 없이 그냥 개인이 그러니까 말 그대로 개인이 부담하라고 해요. 10만 8천원 내가 그냥 바퀴벌레 약 사서 뿌리면 돼 그런 얘기가 나왔어요. 그래서 그것 때문에 지금 그런 거니까 사장님이 자꾸 오해가 쌓이게끔 생각하지 마시고 오해는 아닌데 그냥 그런 얘기도 좋게 얘기하는 사람이 또 기분 나쁘게 얘기하는 거잖아요. 그럴 수도 있지. 일부 몇 분들이 이상하게 얘기를 해서 왜 내가 이거 얘기를 들어야지 나한테 하는 얘기가 아니 왜 이렇게 원하는 건 하냐 막 이런 거치. 식으로 나한테 취향이라면 딴 무엇이든 얘기를 하면 나 모르는 사람이 필요한 건 꼭 캐낸 아니 이걸 왜 나한테 처음 능력자들을 위해 좋게 얘기해서 두 개의 침대를 하나로 마법 같은 침대. 능력 집중한 당신을 위해 그렇게 하면 미래 R7 RS 다 안 한다고 안 그래. 그러니까 전체 스트레칭은 말씀하시는 물론 게 지금 내 수면 취향에 맞게 온도 조절 기능까지 능력자 맞네. 모두의 수면 취향을 존중하는 세상. 미래 뭐 기분 좋게 슬립 와서 시스템 80. 보면서 해야지 와갖고 뭐 그렇게 보면은 또 일하면서도 눈치 봐야 되고 내가 눈치 보면 이래야 되나 이런 생각이 들고 어제 솔직히 사장님하고 얘기를 좀 하고 싶었는데 좀 이따가 집에 가서 또 생각했는데
같은 거를 물어보는 게 조금 아니, 그 사장님이 그때 처음에 나한테 전화해서 사장님이 얼마야 주기라고 물어봐 나한테도 사장님이 나한테 왜 물어볼까? 이 생각이 좀 들었어요. 처음에 어차피 여기에는 계속 하고 있으니까 1대1로 그냥 사장님이 알아봤다라고 좀 알릴 수 있는데 그리고 있는데 또 사치가 불어대기다 보니까 문제가 있다라는 생각이 좀 들더라고요. 그러니까 회비를 내는데 왜 이거를 개인 부담을 시키냐. 근데 회장님은 그거를 회비에서 할 때는 없다는 안 하는데 대표적으로 하는 얘기가 왜 회비를 이만원씩 내는데 정도 지원이 안 되냐. 그건 당연 입장이니까. 생각이 다 틀리니까 하는 거야. 근데 이게 사장님 같은 경우는 18,000원 싸다고 느껴질 때 저는 쓰고 있으니까 친구들은 싸다고 할 텐데 왜냐면 저는 상인하고 상관없이 저는 전문이니까 그래서 저는 뭐 비용이 따로 서비스를 받는 거니까 그래서 사장님하고 얘기했을 때 그거를 저는 처음에 말씀드린 게 단체로 묶어서 상인분들이 어느 정도 충분히 인지를 하고 그 다음에 이거 소득 관련해가지고 시에서 지원을 많이 해준다고 이제 현대화 사업 예산이 지원받으니까 그 예산을 녹여서 같이 가야지 투자를 해야 되는데 이제 안 한다. 투자를 받아서 해야 되는데 그러니까 이게 잘 안 돌아가니까 근데 그거를 상인 개인한테 부담을 한다 그러면 상인에서 하는 일이 뭐야? 이런 얘기가 지금 나왔어요. 그리고 상인 입장에서 왜 이런 걸 사전에 얘기도 없이 그러니까 몇몇 사람들만 얘기를 하고 금액 괜찮으니까 하자. 근데 이거를 상인회에서 할 건지 개인이 할 건지 아예 처음에 전달이 없었어요. 당연히 부담하면 이렇게 얘기를 그러니까 사장님이 좀 생각을 하셔서 만약 여기에서 더 줄이면은 문제가 되는 거니까 우리 다 한다고 처음으로 그거를 되는데 18,000원씩 본인이 낸다고 했는데 그러고 나서 오늘부터 계획을 나왔어요. 여기 개인이 왜 부담을 하고 이런 얘기가 어제부터 나와서 말씀드렸어요. 이걸 내가 해결할 수도 없구나. 근데 제가 말씀드리는 건 만약에 이거 나중에 더 떨어지면 어떡하실까요? 지금 그러니까 처음에 40군데에서 30군데 됐어요. 거기 시작하면서 30분 되면 그냥 하면 되는데 이게 그러니까 하면 되는데 더 떨어지면 어떡하실까요? 떨어지는 거 없죠. 내가 그걸 사인까지 그거 이제 뭐 자기들이 내가 얘기하고 사인한 거지 내가 뭐 얘기 안 하고 사인하는 사람은 없는데 그게 떨어진다는 말은 이해가 돼요. 개인 부담한다고 그러니까 얘기하고 양보야 뭐 내가 아니고 개인 부담하는 거 그거 얘기 충분히 되면 뭐 불만 간다는 게또 충분히 있을 거예요. 그 앞에서 얘기하고 이렇게 안 하시는 분들이 안 하시는 분들 그런 얘기가 있을 거예요. 또 오늘 식당도 잠깐 둘이서 막 얘기했더니 한 대부터 들고 오시면 안 돼요. 안 한다고 그래서 안 할 줄 알았잖아요. 안 하셔도 돼요. 그리고 이제 빼갖고 나왔는데 그래 전화할게. 알았어. 전화할게. 그러면 얘기 들어보니까 뭐 하는 스타일인데 반대할 수는 있는데 어쨌든 상인의 전체적인 이익이 우선이 되고 거기에 상인분들한테 설명을 해서 상인들이 결정을 좀 하셔야 되는데 어쨌든 이 결정하는 거에 있어서
상인들한테 부담을 시키자라고 얘기한 거는 상인들은 모르고 있었고 그게 이제 문제가 된다 그 얘기 말씀드리는 거예요. 어쨌든 비용은 발생을 하는 거잖아요. 근데 거기에 대해서 충분한 여기에 그 상인회에서는 의지가 없었다. 결론이 그거죠. 그럼 어떻게 액션을 쳐야 되죠? 안 해야 돼? 다시 돌아서 다시 할 수도 없고 싶어지면 딴거 주는 사람이 더 빨리. 그러니까 그 계약서 쓴 게 그대로 가는 게 최선이고 그리고 제가 그래서 염려돼서 말씀드렸던 게 나중에 만약에 승계팀이 운영을 하다가 또 효과는 분명히 날 거예요. 바퀴벌레 좀 줄고 주는 것도 보이고 해야 돼. 그리고 효과가 나면은 나머지 분들이 또 하고 싶은데 한두 명이 할 때 신청을 안 받아준다라고 말씀을 하시니까 왜냐면 아니 뭔 말인잖아요. 1년 계약인데 상인분들이 추가로 만약에 한 뭐 5명이든 10명 됐을 때는 그게 이제 다시 접수가 되냐 그런 것도 이제 걱정을 좀 해야 되는 부분이니까. 아니 왜 그랬냐면 1년 계약이잖아요 이게. 근데 예를 들어 두세 군데가 또 몇 달 있다 추가해달라고 그랬어요. 그러면 1년 끝나고 또 계속 연장하시면 상관이 없는데 1년하고 끝나고 나머지 두세 개 때문에 또 와야 되잖아요. 그러니까 두세 개가 아니면 그러니까 계약서에 그것도 좀 명시를 좀 해주면 어쨌든 나중에 뭐 효과가 좋다 그러면 지금 뭐 처음에 40군데에서 한다고 얘기했다가 어쨌든 30군데 줄으면 나머지도 좀 늘릴 수 있게끔 되냐 그거의 단점이 그거죠. 저는 상인분들이 어쨌든 혜택을 받아야 되는 생각이고 얼마 따나 뭐 가격이 그 혜택을 제가 어쨌든 개수가 늘리면서 제가 어쨌든 준 거잖아요. 그래 사장님이 주신 거니까. 네, 내가 준 건데 저도 이렇게 싸게 하면서 들어와야 되는데 내가 안 좋은 소리 들어가면서 이걸 해야 되나. 저도 최저 단가로 해서 지금 맞춰서 하는 거예요. 어쨌든 딴 데 하루에 그냥 10군데 돌아가서 5, 6만원씩 받으면 그게 더 편하거든 사실. 근데 여기는 하루 날 잡아서 하려고 하는 거고 그래도 어차피 그렇게 돌면 40군데 되면 적은 돈이 아니니까 저희 입장에서도 그렇다고 제가 마이너스 돼서 손해보는 건 아니고 저도 버는 거니까 서로 상충돼야죠. 이익관계가. 그래갖고 제가 어제 사장님한테 말씀드린 게 왜 도와달라고 얘기를 했냐면 어차피 하나님도 어떻게 인맥이 있으니까 그래서 말씀드린 건데 이제 아마 얘기하셨더니 그런 얘기가 나온 것 같은데 내 입장에서는 어떻게 해야 될지 라고 뭐 하신다고 그러는데 그냥 하면 나는 그만이거든요. 지금도 어차피 사인 받았고 했어. 상인의 회의가 또 어디 있는 거예요? 한 6분이요? 오사분. 근데 가구나. 근데 군대 있으니까 전체적인 의견은 안 다르고 잘못되긴 그러니까 이게 상인회는 상인들의 이익을 위해서 외부 자원을 끌어올 수 있는 중간 소통 기구란 말이에요. 근데 여기에서 외부 자원은 생각을 안 하고 상인들한테만 그러니까 이 몇몇 사람이 이익을 보기 위해서 지금 상황이 그래서 그런 거죠. 네, 몇 가지요? 네, 알겠습니다. 전체적인 이익을 위해서는 외부 자원을 끌어와서 또 상인들이 먹여서 같이 이제 가는 게 최상이잖아요. 왜냐면 그렇게 상인회에서 아까 말씀하셨다시피 농수산물 같은 경우도 관리 사무실이 있어. 관리 사무실하고 계약하는 게 제일 안전빵이죠. 솔직히 말씀드리면. 근데 그거를 각 점포 개인 상인들하고 계약을 했다라고 하면 그때부터 뭐 거기도 개인적으로 하는 거고 하긴 하는데 저도 개인으로 하고 있잖아요. 근데 이거를 내가 이 상인을 통해서 아니고 내가 그냥 개인적으로 하는 거면 이렇게까지 안 하겠죠. 뭐 10군데도 안 되겠죠. 사람들이 이 가격도 18,000원이 아니고 그 이상을 불러야 되는 안 하겠죠. 이렇게 되면
내가 그거를 뭐 할 수 있는 상황이 아니니까 내가 회장님한테 이렇게 해야 된다는 거 아니지 상황은 아니고 그거는 얘기할 수 있는 상황은 아니죠. 여기서 쭉 올라오는데 여기는 괜찮더라고요. 올라갈수록 중간에 모르시는 분들도 많고 나이 드신 분들 저는 내 입장에서는 18,000원이 진짜 저렴하다라고 생각을 하는데 그렇게 생각한 부분이 있는 반면에 특별한 엄청 되겠냐 이렇게 얘기하는 분들이야 아예 뭐 설국 이런 거를 모르는 그분들은 한 번도 그렇지 모르니까 나는 한 적이 없었고 이게 개인적으로 하시게 되면은 보통 5만 원에서 왔다 갔다 한다. 근데 구체적으로 하는 거라서 좀 다운 시켜드리고 부담을 갖지 마시고 저는 이제 얘기가 나와서 원래는 이게 사인도 안 받은 건데 제가 사장님들한테 한번 인사드리고 결정되면 사인 받으려고 그러게 되는 거라서 부담 갖지 마시고 이제 하실 거면 그렇게 무리하게 하시면 되고 부담 되시면 안 하시면 되고 이렇게 설명을 하시고 그렇다고 여기 가니까 이게 해야 되겠지 않잖아요. 부담 갖지 어딘지 기억은 안 나는데 네 여보세요? 네네 네네 네 네. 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 좀 이따 전화 드리면 안 될까요? 이번으로 하신 건가요? 한 30분 정도 있다가 주시면 괜찮아요. 네네. 네. 네. 여기 협박을 해주세요. 내가 쓸 수 있는 방법이 있으면 쓰겠는데 이게 아니니까 직관주가 잘못 끼었으면 뒤로 갈수록 더 복잡해져. 왜 내가 이거를 어딘지 기억은 안 나는데 어떤 분은 왜 여기서 전체 다 해야지 왜 한거 안 하고 막 이러냐고 막 이렇게 얘기를 하시고 그리고 나도 내가 안 하면 그렇게 계속 저기 막 설레시고 생각 없이 안 하죠. 가만히 있어 보고 내가 뭐 해당하는 거 보고 얘기를 하길래 한 10분을 얘기했는데 그러길래 사람들이 확 났어요. 이게 당할 수 있는 아니요, 저는 뭐 그런 건 모르겠고 저는 개인적으로 일단 인사드리고 상담하고 보고 하실 건지 안 하실 건지 뭐 해서 하신다 그러면 저는 개인적으로 제가 이제 사인 받으려고 이걸 해서 그것까지는 제가 당할 건 아니니까 이거는 불만이 많구나 속으로 느끼고 개인적으로 부장님한테 불만이 있다가 아니고 어쨌든 전달할 때 전달 방식에 대한 이제 불만이 있는 거죠. 그리고 이게 완충작용이 어쨌든 사무실에서 업무 파악을 좀 하고 전달해야 되는데 지금 가서 물어보셔도 사무실에서는 이거 하는 거 아무것도 모르고 있어요. 사무장님 생각하세요. 그러니까 그 내용 전달이 다 됐어요. 예전에 그때 제가 거기서 얘기해갖고 이제 18,000원에 한다는 데를 얘기했더니 그러니까 누가 이제 누르게 이게 한 번만 하는 걸로 알고 있어서 이건 한 번만 하는 게 아니고 대학을 보통 2년 하잖아요. 학생들이 보통 테스트가 2년 요즘에서 3년 한다 그러니까 하실 때 2년 모르겠는데 1년짜리는 안 해요. 그래서 저희는 1년만 할 거고 1년 동안 매달 반영하는 걸로 제안해서 어머님 안 계셔요? 전화하시면 돼요. 아니 김치통 안 났나? 김치통 저 노란 가방에다가 노란 가방에다가 여기 있네. 감사합니다. 와이프한테 전화 안 해도 되죠?
예? 와이프한테 전화 안 해도 되죠? 아니, 그렇게 설명은 더 됐어요. 사무장님한테도 사무장님은 체육적으로 얘기 넘다면 사무장님이다. 여기 그러면 일주일 다 되는 거예요. 사무장님 그날 갖고 여기 하는 것도 저한테 했으면 좋겠고 어디 하는 거 그러니까 소리 해주시니까 외국까지 하셨으니까 밖에도 거기도 저는 뿌리보다 하면서 다 그거 하나 되니까 밖에도 뿌리보다 근데 단지 차별할 때 이분은 분명히 이분은 안 한다 그랬는데 그 그러면 안 되잖아요. 그래서 내 나름대로는 진짜 하려고 세게 할수 있어요. 밖에 같이 하고 밖에는 다 하는데 밖에 보면 이럴 때 이렇게 항상 나와 있거든요. 그래서 풀어야 되는데 안 하는 데는 뭐 뿌리는 다 돈 내고 하는 사람들이 없죠. 지민들하고 그런 사람들이 정말 같이 이거는 사전할 수 있는 어떻게든 메이크업으로 계약을 하고 하는 거니까 상관이만 더라고 그러면 여기 어떻게 해야 되냐 할 때 낮잠을 정해지 방송이 나와요. 방송은 뭐 제가 다음 주 수요일날 얘기하고 있는데 낮에 잡히면 얘기를 했는데 그게 지난번 오셨을 때 지금 얘기가 하고 제가 와서 얘기했잖아요. 나와서 나오면 그때 얘기하고 와서 이제 사인회를 돌면서 이제 사인 받았고 그리고 나서 사인 받으면서 사인한테 상인분들한테 설명을 했는데 그러고 나서 이제 어제 저녁부터 그 얘기가 나온 거니까 이게 뭐냐면 전달이 한 번만 해도 제가 1년 계약을 한다고 했잖아요. 하고 회장님이 다시 돌아서 얼마나 주겠다. 그럼 사인이 너무 빨리 보시는 거예요. 그래서 그때 얘기하고 상인회에서 돌면서 설명을 좀 하고 전달을 받은 거예요. 하고 사무장님 그래서 그 회장님이 다 돌아서 한 1년 계약 한 거를 1년 처음에 했었고 40명. 그게 아니고 40명이 뭐냐면 근데 얘기를 했잖아요. 얘기를 하고 제가 이거 한 번이 아니고 매달 1년 계약해서 해야 되는 거고 그러니까 그게 두 번째 여기에서 회의했습니다. 이게 첫 번째예요. 그전에는 그냥 구두상으로 이제 이게 첫 번째. 이게 첫 번째. 그래서 거기 있는 분들하고 얘기를 했더니 한 번이 이제 나는 한 번만으로 알겠다. 다른 분들은 한 번만 하고 매달 해야지 한 번만 하면 넌 서로 막 얘기했는데 제가 1년 계약이고 매달 하는 거다. 매달은 걱정입니다. 그랬더니 회장님이 그러면 다시 명단 다시 한번 불러서 1년 하는 걸로 얘기를 해서 1년 했다는 명단을 틀어서 그 상관이 손에 보내주고 저한테 내일 보내주세요. 이거 화면이 보내주시고요. 또 은근히 많이 하네. 근데 나도 대학교에서 일일이 다 상호 적어가면서 Nothing asking to be proved, just a life becoming easier in the way I live with you. I spent years calling chaos passion, thinking peace meant something less. Now I know what last can reach me without teaching me to guess. 화면 잘 나와요. Nothing happened, and somehow it was enough. Ordinary enough to last. You said my name and took your time. I care, but I can't meet you there. You search my face as if my sorrow might make your honesty unkind. I watched the future I had pictured return to being only mine. But you were not cruel for knowing
where your feeling had to end. You owed me nothing for the way I felt. I stepped back farther than you asked, not to make the distance sting, but to keep my disappointment from rewriting what you've been. Distance wasn't meant to punish, it was how I kept from blame. I needed time to hear your name, and not the answer it became. I kept my love gentle, even when it had no place. I did not make your honest answer something you would have to pay. I took the distance that I needed, not as punishment or proof. I kept my love gentle for me as much as you. Hardest kindness was to let you still be good inside the story where I lost the life I wanted and you had done nothing wrong. I could mourn what never happened without putting you on trial. That was harder than forgiveness. There was nothing to forgive. I kept my love gentle until it asked no more of you. Now your name can cross a conversation and remain simply your name. I can hope your life is generous without counting what 90명, 10명 남았습니다. love gentle. That is how I let it pass. I loved you. You never had to pay for that. Just came back the next day. Maybe love was never louder than the way you stayed. I used to trust the shining parts, the rush, the perfect timing, the kind of words that fill a room, then leave it twice as quiet. Never tried to win me fast or make yourself unforgettable. You kept being who you were, and nothing felt remarkable. There were days we missed each other while sitting face to face. We said things wrong, went quiet, needed more than one attempt. We never turned one hard evening into a verdict on us both. By morning tenderness remained, not untouched but still our own. The quietest proof was the part that didn't change. Your voice when I went distant, your patience with the pause. No grand design, no sudden rescue, nothing staged for me to see. You made a habit out of staying, and slowly I believed.
he kept giving me the same truth through 100 ordinary nights. Not always easy, never perfect, just honest enough to trust. Love became less like a promise and more like something that returned. The quietest proof was the part that didn't beat, the calm after misunderstanding, the room to disagree. No grand design, no sudden rescue, nothing asking to be seen. You made a habit out of staying till I stopped bracing for the end. Nothing loud, just tomorrow. Arriving with you, still here. 매일 하는 요리 평생 쉽고 빠르게 하려면 서머스 프라이팬. 서머스 팬 되게 좋아요. 그냥 마음껏 볶으시면 돼요. 매일 요리 평생 쉽게 서머스 키친웨어. 쓱싹 부드럽게 쓱 매끈하게 싹 슬랩슬랩 스틱 클렌징 바. I nearly said it once in spring when you asked why I had stayed. I smiled, looked down, changed the subject, called my silence being safe. There were other chances after, small enough to disappear. I kept waiting for the right words while the right moment left the room. I kept the sentence, the years kept moving. You never knew how close I came. Time made everything more certain, less useful to confess. What I couldn't name beside you became obvious in your absence. Now I hear it in old conversations, in the pauses I revised, all the places where the truth began, and I gave it somewhere else to hide. I kept the sentence long after you were gone, carried half of something honest through every life that followed on. Maybe speaking would have changed us, maybe nothing would have stayed. I kept the sentence, and it kept shaping what I couldn't say. Was I protecting what we had, or only protecting me? Did silence keep the door from closing, or keep me from turning the key? I don't need the past rewritten, I don't need you back tonight. I only need to stop pretending I was ever undecided. I kept the sentence until it learned my voice. Not a perfect declaration, just the truth behind the choice.
Maybe speaking changes nothing. Maybe speaking changes me. I kept the sentence far too long. So here 감사합니다. 100명 됐어요. 어서오세요. 관상 전문의 김내겸님 감사합니다.